Kumbang ite bagi samlang ki deki Richard ki bala ban wadra e ki jingkala ki emlang ka salang tela rama ki gilong ki nuksa ki babha bar ki nong betendanti ki weipar ki para samla kalawai jong ki bar ki banang sawan kindani ki jingshingan bar ki jingkermen Halor kata ka nong rem na kaliang ka Green Tech Foundation Meghalaya kabalong ka way ni ki kinhun ya damay mariang jong ki samla hapo ka jela wara pereng ni ka jingwan len shop ka jingpang klam COVID-19 Kala pelong na karunsan ban ya merging mood lani ka online speech contest halor ka topic ke ay kabanta kum kisam langin yeng ban yada bat penne pansa ya kamay mariang. Kani kala longling ba ki jinga tainya hapadang ki para samla ki bahapo ka arpinyo sinam kerta na keleng ki district jong ka jela. Kajing penlong ikan ikarinsan kalong kumshibanta bandang yai penslur bandang yai kentiu bandang yai hikai lemi ki wei parkir para samla na kapor kamtam ikitu ki bandang khienang san khnang bakumno ki de banlong ki bandang ban iej ban burom ya kamei mariang ki baslur ban mi shakmat ban krani persha ki jingsha pen jadusman ya kamei mariang bar kamtam kumno bar kinlong ki nuksa ban hikai de ki wei pat ya ki jingdan kam ban penne pansa ya kamei mariang ya kani karinsan yakop la ailat ban kran hakaktin khasi bat pareng balapun kunno ban pediang ki jingpha jingkren jong kinang shimbenta ha ka shipho tarik unai lor arhaja arpho na baro kinang shimbenta ka nam lado la yora dai samla kitbol lang kharling do arpu south nam karta na east kasil district ya ka kerdan ba ar la yo dai samla cheerfully kharsati khandai nam karta na west giant hills district ba ya ka kerdan ka balai la yo dai samla kerlang khonglam arpun rus nam karta na east kasil hills district use an instrument of change in preserving our environment. Kumbang ite ba kejela meklaya kedai kejela kebadon kerhai aspa mariam. Nilai bang pepat buat kijaka kejela ilong besar syarab. Namara pejing penjulor yang kiklau hitam ilong kiwa kadanan di kisni. Orang lima belen ba keroy kepa dan kata development kemana kumki surau ikarkhana bat kiwe kiwana ya kata kejing penjulor ya kemarin mulai ban syuya kenyum lani bani persya masor matong kamnong kabadai mulai nidai ban le ban pada ya kata kejing penyerengkat lani kebalans dah kabatung ya kidiem bat dah kabab benar besar ya ki baladan lupa kiba umen barin ulabu kenapa kan umara ya cinta ya ki pateng ki bansawan kamlang kakam kabae nrei kedai kakam kabasuk lada nidon kejing angmut naladehi askwang itu ipi ba yelade ngadai wei sama bodon kejing anglut bat kejing it ban net bisa yang mereng harkat bagi pelok nyitrai boy project ban lebah tadi ke project hilala ban peni ya sampong drill tadi kijete bat yala ban penroy hadu kumba reko hajar teli bat yala ban sam sya isnong roker iseng sama school bat ikan hun seng roker agak kejala ibadon igani keju kejingtu mampunya pensa di kemarin anai di kowe kanuksa pembahatam kata kowe lagi hei sama kawan Sweden bekerteng kaprita Thunberg kawan kami cekmat dan adehi pantun kiwin ikari trong pertai dak bayang benilai persya dengan climate change masoban ong ba kamdai ke kamrang tenjong kasoka lani jong kita tibriu ibadan kabor ndrei kadai ke kamrang jongi isamla iwe bagan benta hagi sen pakai ba idon ke benta ke bakrau banwanra ya kejing telah kejing sedang ngai barit bat kejing dua benta jong sama hagi benta baker berbene bisa ya kemarin kamanda sisa ya kata kejing telah babha
Kamay mariang kalong kum kakwi kaba ai wing ai chiang ini ba penhe pisan ba kum di kon sama ke pat kabang siu kalian yang kejong kami hatu ni ai ba ni basni asmo habakadu tu ai ba ni iwe iwe sama ilong kum kita tenai din but the jeans no tilang jombaro in pelong but yang aklam kebaya berkebeitena berismu. What is the role of youth in preservation and conservation of the environment? So before I proceed to the main part of the topic, I would like to quote the famous saying by Mrs. Indira Gandhi that says, "We should be good guests on earth, neither too demanding nor disturbing its delicate balance." So as we all know, youth are the backbone of the nation. They can change the future of the society with their well-being and courageous behavior. Youth constitute a large part of the world's population, and young people will have to live longer with the consequences of current environmental decisions. Also, present-day youth know that this is not the time to sit back and expect things to change themselves. And without protecting and taking care of our environment, we are putting so many lives in danger, such as plants, animals, and even our own. So therefore, we, the youth, we have to analyze our needs and decide what are our true priorities. Because it is our duty to teach the younger generation how to be kind to the planet. Youth participation should be increased for the environment protection. Youth participation starts from home. Child learn their first lesson of cleanliness, water and power consumption, gardening and other issues from home. It is the responsibility of the parents' family as well to teach good habits in children to enable them to become more responsible for the protection of our Mother Earth. We all want to save our environment, isn't it? But we are too busy and lazy to put up a big change. However, we can save our environment for the next generation in several ways. That is by adopting and accepting simple lifestyle, and also by paying attention to minor details in our daily life. For example, like do not litter your surrounding, save water, electricity, forests, turn off the light when not in use, recycle the wastage, avoid smoking indoors, spread awareness program or spread awareness on the importance of preservation and conservation of the environment as much as possible, and so on. We should also stay awake and be alert to the upcoming problems that can harm our environment. Engaging youth in environmental protection not only create a direct impact on changing youth behavior and attitude, but possibly influence other people like their friends, families, relatives. At the same time, youth can be a great example to others because we cannot do everything on our own. We need support in order to get a great outcome. As the saying says, unity is strength. So before I conclude, I would like to say these words to all the youth out there. Make your voice count and save our environment and our planet Earth. Thank you so much. Kay kebangetan pangkeran hang siya ki para sama ilong kemirang pa berkunjung siya ki hep ki barik. Namar paro midan bentah kami mariang. Mi em nisan nak ne jengka. Na kami mariang yo e kabang badi. Ngala no ban ong kami mariang kelong kum ka kami kaba ai dut ai bunyi. Nadu bagi dan kelung. Kama kami nam la ban em. Dia datang semua payaka dan yang mungkin kau reka akan ni kapating kejungi nata. Lese kan bu ya kapating kikung kikisiu jungi syaki jingma. Bu na paling jungi tang na kejungi bespa. Ni akalaman na. Kikau kilum kibajernam. Mengimped meta kila kalong no ideu syara. Kajing tangding ya kikau kala nang jur kanang mikisnem. Kajing imno jong kaklau Amazon rainforest. Barka klau po Australia. Kini kilang pergi susu kejing syit akan ikas lapar day. Barkani kalabawan rasibun kejing pangi ukun penderiu. Nanta kejing pompat hari kiding klam tung muci di kibai pat. Kani kalanang persing dur susu ya kami mereka.
Om tang bakasuk sning duri kami marian ring klep bahwa dia kali bengiring mesti bro nio dak jingdon jing kini klab dar saurang so kunjungi kan sepoi ko por bala dangin tengkai lai kini ki baka kami marian kala ayangi bahwa dia kali bengiring mesti bro ni hab shuti ka jingdon jing karkhana shnabi an ka jingti ki mar po khandau khem khandon ki baperki kini ki penjepo ekilung ki wa ki baparjan wat bon ki do khalo pana ki la shuja putar kum kawan luka ki tanjan dia kajing kelarong no jumut ko kelap pelong yang kidok ka makicuyap nampangi pai patsha kitulong bang di kijakasan kamtam kita nang kundang pun apa lagi ni dang lisung silung semua ngalah no ong ba minang tang balik ku tang kamet la de sinat hendrai ya kami merang padang iklet ban pej syarut sekiar ladak tang dek plastik sabun sudah kajing kerdu ko umbam di kerang yaki ko dang mikisnem markan sapoi ke por baladangin tengkai ba sumar bahai kini kelong bam di kasaki katma katma nuklear dari katma bangi hab bani kini tang bani ko bam di habangi pai pat sya ki tourist spot lani kita ki jaka cuma kai partai kanno ngada sorong ya kare kasi lajong bakat siapa pai ladap tang ki itna sudah ndai sirsi pada banong bakat sikabangan lai ladap tang ki jaklia sudah ranpet sikirus rok syarut kilinti ai ladak tang plastik ki bitor sudah ngapa ban bu pi kini ko ki jikli balada ki ying mane ki jaka manen yang ki duwan blasna da brio pia ki kor hanu ko tegot pa ba omlong tam ban bre jaklia ne ban bia jaklia tekan utam ya kini ki jaka chwa kai ki bau blai lai kar pangi ki badak ni ki ti jong brio mla masna ndai nim ki kor setia kandung aku awan poi parsikui ke bentah kata sya kisim ki dawa kimrat lau kajing be emrat be an kajing punya pat hari kimrat kam tam kimrat ki bala jandu jaj kerang ye piteng nak por sya kitan kundong ngakwa ban kali yang jong ki bor badai kmi bakin sewa bakinu ai kum kenja awareness program sya ki ba ban pinstu ki ya kajing kordor jong kajing don jong ki kimrat ban om tang mengi kun bendriu mengisin syari kini kamairam au Hendrai kimra kidan ke jong ke benta ban penkut ngakwa banang ban mara ki jingkala deng kampung ini atli om dai tang mangani mapi dai dai mangi kublish pun